Tibiyag sana nalaka, nga madalata ti pag-asa no adati agdingeg kinagyaman. Ti Masakbayan Radio, dito'y tayo agbinadang agsinaranay a pusong Ilocano. Apay adi kay pala mga rabi nalpas kamin ka ni ading ko. Sa anak pa'y amabisin anak ko. Madamdama akton amangan. Saan kayo pa'y amabisin? Wano urayan nyo man asumang peten ni Papa? Agindan kami ton amangan ka ni Papa, Sharon. Madamdama, adan ton dayjay. Ay na mama, di ka kadipay lang naruam ka ni Papa. Sigurado arabiin to una yan inton sumangpet. Kat sigurado anangan to dayjayan. Mabisinan kayo no aguray kayo pay. O kaya klaang iha, mga anak tulatain ton madamdama. Sige, sikati makaamo mama. Amangan nga minog sakit kayo iti kastangar aramidan nyo. Mapuyatan kayo kan mabisbisinan kayo iti kauurayo kan ni Papa. Di nakpagdanagan anak ko, kabailak ti bagik. Naala sumra ka iti silid mo, tapno makainan na kamutan. Adapay klase minton bigat. Sige nga rod mama, good night. Parbangonan. Talaga saan si mangpet ni Leandro. Amuklatan no sa di naman tinagturugan na. Talaga saan ang nagbalbaliw ti asawak. Urayan niya ti ipakita ka kinaanos ko kankwana. Di na pa'y ikan iti patag. Diyos ko, tulungan nak. Ikanak pa iti atidog a pasensya para kadagiti anak ko. Ipagpagapuklaangan ka na kwada. Kaya't ko ang makaturpos na ngagpadpada, tapno andan tugamang da iti Masakbayan. Sana kas kanyak, nga awan pulos maaramidak. Paspasuro taklatan iti kayat ni Leandro. No kumatadamot na iturpos ko, ada kumamot pagkarit ko kadkwana. Ni anak, ayaba mo ni manang mo, tagar mo sartayon. Agpalas ka na pa'y mama. Sumarnon ton inton makapalas. Kasta ka di. Dala, rugyan takarudan ti mangan. Kumamakam tulatan ni manang mo. Ni Papa nga mama. Saan ka di makigiddan ka na tayo amangan? Kwa anak ko. Saan na nakaawid ni Papa Midirabii? Nalabit nga adu ti inasikaso na. Makaawid mat no kayat na. Tadamat logan na. Ti ko nayukit di. Adamanin sa balya pang ipapaayan na ito. Ang mga numakumikom laeng anak. Sigurado kayo mama? Masansan mo tan nga aramidin na rito eh. Agawid tubot laeng dayjay anak. Uray puutem. Kas na nalingag kung importante ti pagsarsaritaan nyo itay ka ni mama. Kasano manang, saan manan ang nagawid idirabiin ni Papa? Isokas di ti jar ni mama. Malmalday. Ken sigurado ang napuyat manan anang ururay ka ni Papa. Sigurado day taadin ko. Anyamot nga minan ni Papa. Masansan mo tanti kas di nga aramidan na. Nang runak at saan ngagtagtagari ni mama. Manang, saan nga ta nagbaliw ni Papa? Diyak amo ading ko. Maasyanak unayan ka ni mama. Namin ano adaras anatiliwan na ni Papa nga da sa bali a babae na. Ngam pinakawan na lata.
Patpat din namin unay ni mama ni papa, Manang Sharon. Isong agsakripisyo akas jay. Ngam unfair, ading. Araramidan amin ni mama ti kabailan na. Tapno agtali na tibig ka ti pamilya tayo. Ngam kaskas di asan nga ikan kano day ta ni papa. Manang Sharon, Aginggat kaano ang makaanos ni mama. Aginggat kaano, ading ko. Tinakunak iti damo apas at ti surat ko manang Emmy, nasaliwanwan ti panagbiag mi, tamay sa businessman ti amak, kat ni mama ti agtagtagi balay. Awan makunak ta good provider ti amak manang, ngam di makkel kami kani ading ko adoni, nga ammumi nga adda sabali nga aramid ni papa. Idi damo mas daawak, no apay asaan atob ngaron ti inak ti aramid ni papa. Tunggal kasaritak, ibaga na nga agbaliw tumatlaang ni papa. Ngam mariknak akas taunay asakit ti marikrik na ti inak. Itilikodan ti panagpasensya ken panakaawat ni mama iti amak. Awan apulos makitak a nagbaliwan ti amak. Ganito mangan ti Rabii. Naimbag ta nagawid ka ita. Kalpasan ti do Rabii asaan ka nagawawid. Katamom latan ano sa dino tayan ko. Sana na masapul nga ipakadakpay kang ka. Ngamsapsapulan da ka dagiti anak mo. Apay? Ada ka di manan kasapulan da di pagkatalan? Damagam ron niya ta itag ko adagos. Saan ba ta kwarta ti kanayon a masapul da kan ka? Mailiw damot kan ka. O, di baga mamakumikong makititrabaho. Nag-out of town ko na ama, tapos saan ko na sa pulan pa eh. Talaga ka di asaan kan nga agbalbaliw. Kolehyon dagiti duwang anak ta. Dandani pa yan agturpos ni Sharon nga inaunata. Sumarunon tumatan ni Donnie aburidak. Kat nagtama ti kalkali ka gumam sana ya. Di makaturpos da. Basta siyak, aginggat kabalak, ipaay ko ti amin nakasapulan da, tapno awan to ti babalawan da kanya. Amok na ita. Anya pa'y nga ro ti reklamom siling. Agreklamo ka ano, bisbisinan kayo kadagiti anak ta. Iso adi nakpawilan kadagiti kayat kong aramidan. Ipa may samkit di ta atensyon mo iti panangasikasum kadagiti anak ta. Tay sumutla day ta ti mabalin mo nga aramidan para iti daytoy a pamilya. Mama, nangag ko ti panagsarsari tayo kani Papay di Rabii. Nakariing ka pa, hindi si mangpet ni papam. Wan mama, kat nangag ko no kasano ti panagsasaukan ka ni Papa. Iha. Mama, apay abay-baya makas de ti trato kan ka ni Papa. Agdadata nga da babae na, nga maapay adi ka lumaban. Ilaban mo ti karbangam. Nabanuglaang ni papam, iso na pudot ti ulo na anak ko. Mas stress siguro. Isumatla ti mga aramid iti pa kay si stressan na mama. Nagsayaat ko ma, no adda iti den natayo akanayon. Ngam sa balimot nga arpad ti ayan na. Lumaban kamot ngamin mama. Araramidak na ito'y para kada kayo ka ni ading mo.
Di na kamin panunutan ka ni ading ko, mama. Sinaamon ni papa. Saan anain kalintagan ti aramidan na kan ka? Kasanon ti panagadalyo og sina kamin. Sigurado asan na kayo na suportaran no sinaak ni papayo. Iso nga agsaksakripisyo ak tapno makaturpos kayo kan ni Donnie, anak ko. Apay ngamin aday ti panunutan nyo. Konsensya na mo ano di na kamin suportaran. Mapanamin na iti kabit na ti kwartana kasta ka di? Panunutan mo't ko matibagim, mama. Di na pagdadagan, anak ko. Basta ikariyo asayaatan nyo ti panagadalyo. Kaya't ko anarimat to ti masakbayan nyo nga agkabsat. Naimbagta nakapasyar kayo, tatang. Wen, anak kaw. Imbaw nakman din na nangyaw nga umay sumarungkar ka na kayaw. Marigatan nga minan nga agbiyahe, iso ako na naasaklaan ti umay. Kasta ka di, tatang. Ay, sana ba alin o, awan ti sabali nga an na yan na. Awan matkit di Ayun kayam, dagiti apukok ngay. Kumusta da? Dadanin agturpos iti kolehiyo ni Sharon, tatang. Sumarunong tumot ni Donnie. Ay, kat nagsayaatan. At danton profesional nga apukaw. Kahit jay asawam ngay, kumusta matan sila? Tatang. Siyempre, kas iti sigud lata Kasta ti mabasa kadagita matam. Di na pala inidyan ti madin nga aramid na. Dumakdakalan dagiti anak yaw. Makitkita dati aramid na. Apay, saan amabaen ti asawam? Baybayan yun, tatang. Dumtang tumutlaang iti aldaw nga agbalbaliw ti asawa. Di ka di maumay ti kasta nga aramid na ka. Maduatawanan ang nagsagsagaba ka ti sidong na. Sinaam kit din. Ay, saan, tatang? Kasi dagiti anak ko. Kaya't ko makaturpos da. Amo yung matadyak kabaalan ida suportaran. So ngay bantay mo matan ti bagay bitawan kwintana nga asawam? Makisi nakakit din silang. Mawatan tong dagiti anak mo day ka, tasaan damatan nga ubing nga babasay. Saan, tatang? Mangnamnama ak nga iti may nga aldaw, kat makaamiris ti asawak. Agbalbaliw tumutlaang. Kanayon ko nga ikararag da ita iti Diyos. Mama, dandan ti graduation ko. Manungal daw laangan ti palabasan. Ay, agyaman ak Diyos ko. Itapay laang, kablaawan kan anak ko. Agyaman ak, mama. No saan aga po kadagiti ado a sakripisyon para kada kami kani ading ko. Saan ko amaragpat da iti abaligik. Amumot ang nakasagana ak ang mga ramid amin akabalak para kada kayo magkabsat. Makapagtrabaho akton, mama. Makatulong akton iti panagadal ni Donnie nga ading ko. Makaginawa kanton, mama. Anya ti kayat mo asawan, anak ko. Amo yun anya ti kayat ko asawan, mama. No santo pa'y lang agbalbaliw ni papa. Agsina kayon. Awan ton ti rason tapno ibantayo ti bagiyo kan kuana. Adda akton at tumulong para iti panagadal ni ading ko. Di mo pa'y lapang panunutan day ta, anak ko. Ti panagturpos mo ti panunutam. Kat ulitak,
Maragsa kanak para kan ka, Sharon. Gaputadyak maalukoy ni mama makisinan ka ni papa, ingka gumaak nga rod tinagadal na imbag, aging gaadimteng ti aldaw ti panagturpos ko manang Emmy. Kasta unay aragsak ni mama kadagidi agundaway. Tanatungpalan tinabayag nga inararapaap na para kanyak. Kunak numalpasan ti kalbaryo ni mama agapwanan ti panagbababa iti amak. Ngam saan mat gayam, takas-kas di adi na kayat ti makisina kan ni papa. Ditoy analawlawagan kanyak ti amin. Saan ati suporta kada kami ti amak ti makagapo, adi na kayat asinaan ni papa, no di kat talaga apat-pat gan na unay ti amak, itilikudan ti ado atawan apan ang gulgulib na kankwana. Dandanimatan agturpos iti kolehyo ni ading ko, idi kalaat ang nagbaliw ti puloy ti angin. Ada ka ba't gaya man, Alfredo? Wen, apay, mas daw ka nagawid ak dito'y balay tayo? Manungamin nga aldaw asaan ka nagawawid. Iso adyak namnamaan ti panagawid mo ita. Apay na kita nagado agargarot mo. Nakita'y badok ang daddo makagawak dagitoy. Isimpa mo di kwarto ta. Apay, awan pa'y dagita anak mo. Adada iti siledda. Lukas ta nga rod, hingkayaban ni Donnie, tatulungan na kamang isarot ka dagiti daddo magargarit ko. Ibagam ta sumaruno ni Jekotche. Sige. Apay anagado ti kargarot na nga inyawid na diti balay. Kaya't ka di asawan da ito'y nga. Tinasayat. Inakayaban ni Donnie, tatulungan na ti ama na amang iyon nagkadagiti gargarot na dito'y balay. Apay nagado tinsangkot ni papa agargarit na dito balay. Nagado dagiti binagkat mi dirabi. Wan nga rod mama, imbaga kanyak ni ading ko idirabi. Anya ti kaya tasawan day jay mama. Agtalinaid ka din dito ni papa? Ay, diyak ka mo anak ko. Amoyo mo tadyak ugali ti agdamdamag ka ni papayo. Mama? Paisimsim pa na mo ti di kwarto mi dagiti inyawin na. Mas daawak mo't nga rod. Ay... Nakaturog ka di pa ni papa, mama? Wan anak, narnakan pa'y laang. Kasla na bambandag unay, iso adyak rin ni Riing. Kaya't nga ta sa unday ta dituwi na kanayin niya agawid ni papa, mama? Kasanon tiyaw awidan na babae na? Wan nga rod. Diyak basong batan day ta sa ludsod mo. No anya ti panggap ti amayo, iso lang ti makam mo. Kaya tiyosawan. Awan apulos tinadakdakamat na kada kayo idirabi, mama? Awan, Sharon. Kalpasan na nangan. Simrakan iti silid mi anaginana. Kas makitak iti langana. Kasla kalmado mo't. Sapay ko mga rod, ta nakapagpanunot mo't laangan, mama. Wan nga agpaiso, mama. Paliiwan tayo, anak ko. Basta ipakita tayo ang naragsak tayo iti panagawid na. Ikagumaan tayo nga iparik na kankwana,
nga awan apulos ti sakit tinakam tayo ken kuana. Umay kaagar mo saren, itay pa'y nakaluto ak. Diyak matan napupuutan ti oras. Aldaw mat gaya man. Saan ka riniing tanagimas matiturog mo? Ala, umay kamanganan. Ang mga numaladaw ka iti papanam. Sana karumwarita, Siling. Kaya't kutaginan na. Ayan dagiti anak ta. Simre ka ni Donnie iti pagadalan. Napanmatan nagtrabaho ni Sharon. Kasta gayam. Talaga nagbiita naglabas dagiti aldaw. Diyak napupuutan ti oras. Dakkelan dagiti anak ta. Kahit agyaman akken ka, Siling, iti anus mo anang padpadakkel kadagiti ubing. Di makkelda na saya ta tao iti likudan ti adu ang nagkuranga kas amada. Ha? Iso pakawanin na kumay ti adu abasol kuken ka, Siling. Katagyaman na kitikas taunay tadinak tinalikudan. Gapu iti panang gulgulib kuken ka. Nakaamiris akon. Kaya't ko ti sumubot kada kayo kadagiti anak ta. Ang kasanon ni. Siling, awanan ti rumba nga pagdanagam. Tanaornos kon ti amin. Kat manipod ita. Ipamaysakon ti atensyon ko kada kayo a pamilya. Kat sapay la kumata mapakawandak dagiti anak ta. Amok ang napakawandakan. Kan saan da nagimula pulos iti sakit tinakam kan ka. Nagsisingpot dagiti anak ta. Isasapay la kumata saan pa naladaw ti amin. Takas iti nakunakon. Kaya't ko ti sumubot kada kayo. Manang, kasadyak pa'y lamamati iti makitkitak. Kanayin mo na masangpatan ta ni Papa diti balay. Wan nga rod ading ko. Kan napaliiw mo ka din ni Mama? Wan manang, nakaragrag sa akin na kanayon ni Mama, manipod addan dito ni Papa. Talaga apat-patgan na unay ni Papa. Kasla namin pinsan anak punas ti saam amarikrik nana. Idi addan dito ni Papa. Kaya rigan na nga rod ti lovebirds manang. Kat maragsakan ak una iti makitkitak kadakwada. Italang anakitak idaakas ta. Gaputay pamaysan ni Papa ti panawan na kada tayo. Kampanten ni Mama nga awanan ti sabali a babae iti biyag ni Papa. Iso ang nakaragragsak a kanayon. Kat sika ngay manang Sharon. Anya ti marikrik na mita. Panagkunam, saan nga ta nasublan ni Papa ti sigud nga aramid na idi? Panagrik kat saanan ading ko. Mariknak mo ti sinseridad ni Papa kadagitar aramidan na. Amo kadaytoyan ti sungbat ti kanayon a panagkararag ni Mama iti Diyos. Daytoyan ti supapak ti ado a sakripisyo na manipod kinaubing ta ading ko. Mangan tayo, anak ko. Ni papayo ti nagluto iti armusar tayo. Kasla na imas day ta, Papa. Nagbanglo. Wan nga rod. Ay, sigurado nga dumanan ti makan ko. Dayta ti kayat ni papayo. Iso nga inluto na ti paborito yo a breakfast. Katagyaman ak no magustuhan nyo anak ko.
Amog ka na bayag asaan na napasamak ti kastoy. Kat pakawanindak kuma kadagiti nagkurangak kada kayo. Di yun panunutan day di papa. Basta naragsak kaming kani ading ko. Gaputa makit-kita mi ti aglaplapusanan a kinaragsak ita ni mama. Pudno ti kuna ni Mao ng Sharon, papa. Awan ti tinarigagayan mi. Nusan na ti pagragsakan ni mama. Kat ikarik nga ikarigatak asulnitan ti amin ang nagkurangak kada kayo. Sapay la kumatasaan pa anala daw ti amin siling. Saan? Mga baruanan tayo. Wan siling. Kaya't ko mapantayo makimi sa itaas ang kapamilya. Tangay aldaw ti Domingo. Aldaw na isanrat para iti na Marswa. Kalpasan na. Intay mangan iti uray sa dino akayat yung restaurant. Siyak ti makam mo. Saan, papa? Siyak ti mangitreat kada kayo. Kas pa nang rambak tayo, iti pan nakabukalmanan ti pamilya tayo. Welcome kabsat, adda aramid ti pusom kengkuana, titi masakbayan Ilocano radio drama. Daytoy titi masakbayan, pag naid dagiti kwento nga agtignay ti pusom. Comment mo dito'y baba. Tapno saan amat naglaeng ti istorya mo. Ti episode ita, mabalin nga ti may sakada kayo ti mapagsaritaan. Naitabo ng dagiti naganakyo al apok. Kasladyak pala maklon nga awanan da tatangkan nanang, apong. Kasta kami matlaan ka ni apong mo alakay. Putat dagiti pasamak. Amin tayo kat naklaat apok. Kasano kami paitan ka ni ading ko, apong sitang. Kasano dagiti arapaap mi? Di kay agdanag apok. Si dadaan kami at tumulong ka ni apong yu alakay. Saan na kayo abaybayan? Ngamlakay kan bakit kayong apong? Numabalin, jak kaya't ngagbalin kami apadagsan ka ni ading ko kada kayo. Apay ngamin apanunutam day ta apok. Kan maysa, adapay mo't nagiti ulitag kan Panginoon nyo. Amok amadadaan damot at tumulong kada kayo. Agyaman na kapong. Jak amo na niya ti mapasamak kada kami ngagkabsat na awan kayo. Di mi nga minamnamahan na pulo sa masapa maulila kami ngagkabsat. Agbaling ka kumaan na tibkar apok para ka ni Ana kabsat mo. Si kalaangan tinamnamaan ti kabsat mo amabalin na pagsadagan. Ipakita makabailam ti bumangon para kada kayo nga agkabsat al. Tangay dagiti apom sitang. Kasla di dapay lamaaklon nga awanan dagiti naganak dasin dong. Unay mo't ngaminan tinapasamak. Kasla tagtagay na plaeng. Gampod no nga awanan dagiti agasawa. Ay, makasyanak unay kadakwada. Saan da na sa ganaan day dyan napasamak? Un nga rod, nang runa unay ni Al. Kuna kapatib ka rin na tinakam na para kanya nakabsat na. Rumbang laeng Ta kasanungay at umibkar ti pakinakam ti kabsat na. No makita namat anakapsot ni Al amanong na. Kasta unay nga minapanagladingit kan panagdanag na. Kasano kanon dagiti arapaap da nga kabsat. Amok ati maipapan iti panagadal dati pampanunutan na. Ibagam atulungan ta ida sitang. Saan da nga agdanag? Amo namat nga asaan ta kabailan na kay. Nang runa kat duada nga agad-adal. Dakkel ti kaasi ti Diyos sitang. Ibagam ka ni Al ta saan nga agdanag. Kasano ngayon ti panagadal ta? Awan mo tanda tatang kananang. Di kagdanag ading,
Siyak ti makam mo. Ngaman niya ti aramida manong. Saan ka mo ta mabalin nga agtrabaho? Tagpada ta ang minor de edad pa'y laeng. Amano saan tan ama ka-enroll iti sumaruno apa nagsasarap. Ana ading, ag-enroll ka. Siyak ti makam mo. Ken, madadaan mo ta tumulong da apong bakit kanapong lakay? Kasta timpanamnama da kanya kading. Nagrigat gayam ti mapukawan iti naganak manong. Nang runa kat putat ti napasamak. Nagsaur da. Nagdidandakit din apimanaw. Nalabi ta kasya talaga ti kasat da ading. Ngam di ka agdanag. Kumpet tayo tinamarswa. Amo ka din natabaybayan ti Diyos. Basta saan ta aliwayan ti agkararag. Kan agkid daw iti panarabay na. Anya ko nam nga ibagam apaw. Apong? Diya ko nag-eskwela ti masungod apa nagsasarag. Anya? Ang apay nga'y ala apaw. Ang sapulaklangan iti trabaho kapong. Siyak ti mang paadal ka ni Ana nga ading ko. Kaya't ka makaturpos ni ading ko, apong sendong. Ang kasanukan apaw. Sapay kolehiyo kan. Kailalamat Okay lang nga pong. Tinapatag kat makaadal ni ading ko. Diyak kaya't ni agbanag to ang nakakaasin ni ading ko. Intun dumtang ti aldaw. Narigat tinasapa ang maulila iti dadakkel manang Emmy. Kaya rigan na nagtupak kada kami nga agkabsat ti langit, gapo iti ipupusay dagiti dadakkel mi. Iti naganos nga edad ko, amok anadagsan a responsibilidad ti naipabaklay kanya, gapo ken ni ading ko nga ana. Iso nga ingkadeng ko ti agsardeng nga agadal, tanilaangan ading ko nga ana ti pagtuluyak. Bakit kan lakay matngaminan da apong mi, kat amok amarigatan da amangisakad kada kami, kat jak kayat anakarkaro amarigatan da, gapu kada kami nga agkabsat. Dandani saan nga umanugot da apong ko iti pangedeng kumanang, ngam awanan tinaaramidan da. Sa anak nga rod ang nagpili iti trabaho, basta makatagedak, ken legal lakit di. Ser-serrekek, tapno mapagadal ko laeng ti kabsat ko. Manong, amo ka marigrigatan ka ng trabaho, tapno mapagadal na klaeng. Anya ka kadaading ko. Kabaulak da ito'y. Ado ti trabaho ang mabaling ko, Sir Ken. Ngam kasanon ti arapaap mo ang makaturpos ko maiti kolehiyo, Manong. Siyak mo ti pinagtuloy mo nga agadal. Ading, di ka mabalin na baybayan. Kaya't ko makaturpos ka. Kat babain kanyak, matunoy mo dagiti arapaap mo. Basta'y ka rin maagadal ka na imbag, ha? Wan, Manong, ikarik, tapno makasubadak tumutkan ka. Anya ka kadi Ana. Saan man naday tati panunutem? Ay, huwag gayam. Adan na ornong ko apagbayad mo di pagadalan. Agbayad ka ninton bigat, ading. Agyamanak, Manong. Ngam di mo kumabay-pay ang tibagim, Diyak kayat nga agsakit ka. Gapo iti nalabos sa panagtrabaho. Awan ti dake sa mapasamak kanya ka na. Dagan an nadak mo ta ka na yun. Ay,
Tinasaya at ading, maturog tan. Tani, rabiin. Saan na rumbang nagpuypuyat ta? Nangrunakan ka. Isa ang maturog tan. Sitang, nagdarasa naglabas ti panawan. Aktor pusnot gaya man ni Ana nga apo ko ta iti kolehiyaw. Huwag nga, Rod. Na ikagumaan na pinagadal ni Alti kabsat na, sindong. Ma'am, dayawak ni Al nga apo ko ta. Agasam, uray anya kita ti trabaho, sinirek na. Basta adda pagsapulan na. Naitamat ti dayawan dagiti makaamamukan kwa na. Nagagat ka no. Uray anya at trabaho ti ipaaramid na kan kwa na. Basta datangdan na, aramidan na. Madaksid pa iti trabaho na ijitsindaan. Dahil nangarod kahit. Nagsapa arumwar iti bigat, tama pa nagkargador iti tsindaan. Kalpasan day ta, sa bali manen ti ubraan na. Mapan makitangdan iti kumpurmiladitan at trabaho. Gampatsyak ang makaginawan ton, taagturpusan jay adi na. Ay nayaman pa ita tinarabay ti Diyos ni Al nga apo ko ta. Kas iti nakunam, makaginawan tumatan. Kalpasan ti manu atawan apa nagsaksakripisyo na, tapno makaadal lang ni Ana nga adi na. Ading, kablawan ka di pa nagtorpos mo. Gapukan ka amin daytoy manong. Katsagot ko kan ka daytoy apa nagbaligi. Agyaman na kading ko. Tatinungpal mo ti karim nga agadal ka na imbag. Diyak ngamin kaya't amasayang amin a sakripisyo manong. Saan ka nakapagtuloy gapukan niya? Baybayam day Jayan. Mala, agawit ta nga rodan. Saan na si Murot da apong. Aguray dala ka nun ijubalay. Yan may sa... Adda basit asagana pagsasangwan tayo. Agpay sumanong? Ay na, agyaman ako unay. Mabisinak pa'y kit din. Ala, agawid na nga rodan. Tapno makapangan ka. Manong, naawatak iti nagaplayak ng opisina. Adan trabaho, Manong. Agpay so ading? Ay na, maragsakan akparakan ka. Saanan ang masapol nga agtrabaho ka iti nagduduma, Manong. Ha? Apaman amang rugi ak nagtrabaho. Siya tumot kan timanggad para kada tayo. Pasensya ka na ading ko. Kinapod no na. Inalada ka helper iti may sa atelier. Iti nga atelier ni Tata Cardo. Kabaulam na dya trabaho, Manong? Wanading. Kan, amo mo ta nagsumak ngagkalkal iti lugan. Ita, nakarkaro na makaadalak, nagtrabaho ako ni Titalier. Talaga naggagat ka, Manong.
Ngam di ka agdanag. Makatulong akmatan kan ka ita, taaddan trabaho. Agyaman na kading ko. Ngam ni, rumbang agornong ka para itinarimrimat pa'y amasakbayam. Aramidak day ta manong. Ngam kagiddan day ta, siyak ti makaamukan ka. Ha? Addan planok para kan ka, manong al. Naidumduma ti riknak, apaman ana pagturpos ko iti kolehyo ni ading ko nga ana, manang Emmy. Pudno ang nagsakripisyo ak, linipat ko ti bukod ko nga arapaap para iti kabsat ko. Ngam amin abannog ko iti naunday apanawan, kabayatan ti panagadal ti kabsat ko, napunas apaman ang nagmartsan iti entablado. Apaman ang nakastrek iti trabaho ni Ana, kayat na nga aginana akon nga agtrabaho. Ngam nagkadkadak manang, nang runa kat nakastrek akon nga apprentice iti may sa atelier. Naasumak iti lugan, iso na palaos ti ragsak ko, idi nakastrek ak iti talyer. Iti may sa gundaway, kinasaritanak ti kabsat ko. Anya dito ko na may bagam ading. Kasla importante launay. Talaga manong, kat excited ako na mangibagakan ka. Anya ngamin day taya. Magagaranak mo't unay na makaamoy ti anyaman nga ibagam. Manong, itatadan trabaho, kayat ko asikamot ti agadal. Ha? Siyak mo't ti mang paadal kan ka manong. Anya? Saan na mabalin ading ko? Laklakayan akong tapno agadalak pa'y lain. Awan iti edad dayta. Basta kayat mo ti agadal. Mangala ka iti kurso ang mainaig iti trabahom ita iti talyer. Tapno ad-ado pa'y ti maadal mo maipapan iti panagmekaniko. Anya ti ammom. Ang mga no makaipatakder kanto pa iti kabukbukudam at talyer. Unay daytan ni arapaap mo para kanya kading. Siyempre amano. Kaya't ko akas kanya, matunoy mo mati arapaap mo. Kat babaan day ta iti panagtuloy mo nga agadal. Kasla mabain ako nga agadal manan ading. Saan mo apanunutan day ta manong? Basta agadal ka. Pangaasim manong. Patgam ko matikid daw ko. Sitang bakit, napanandang ita ang kapsat, nagsapad amat aribuan, awan ayat trabaho ita ni Ana. Naglangan iti trabaho na, takaduan na kano ni Manong na mapanagin role. Ha? Kayat na kano nga agadal manan ni Manong na nga al. Anya? Agpaiso ka na ita nga ibagbagam. Isumati ko na ni Ana itay dinamag ko. Kayat na kano apagadalan ni Manong na. Iso kanumat timang paadal ita. Ay na, kita manlaeng dagiti nga agkabsat. Nagsaya at na. Ita taadan trabaho ni Ana, isumatan timang paadal ka ni Manong na. Kayat na kano amatuloy dagiti arapaap ni Manong na asaan anatuloy. Gapo iti panang paadal na kenkwa na. Kaya't nakano asubadan ti sakripisyo ni Manong na. Kasla makikita ko ti pa nagbaligi dagiti agkabsat na sitang.
Nagkasat taman, tanandaan tayo ti apo ko akas kadakwada. Husto ka, Sindong. Kat ikararagta sapay kuma, takarayon at arabayon ti Diyos dagiti agkabsaat. Pasensya ka no itaakla nga sumangpot manong. Nag-overtime kami ngamin. Okay lang nga ding. Nakaluto ako. Inkagpalasan tamangantan. Wan manong. Kumusta nga iti pagadalan manong? Ay na, nagmayata na. Nagado tinaadal ko may papaniti pa nagmekaniko. Agyaman akan ka ha, ading? Ay na, siyak tirumbang nga agyaman kan ka manong. Kasla makit-kita kundi pa nagbaligim to. Amom, jakpulos ni namnamang iti dayto nga edad ko. Maalo ko'y nakagadal manin. Awan iti edad ti panagadal manong. Addan to pa'y dagiti mas nataangan ng musika. Kat adada pa'y laang iti elementarya wano high school. Si kangay kat kolehyo kan idinagsardan ka anagadal gapu kanyak. Ingkarik ngamin kadagiti dadakkel ta. Idi si bibiyag da pa'y laeng. Asaan kanto abaybayan, nga oran niya pa'y ti mapaspasamak. Naggasatak-takas kan ka tinagbalin akabsat ko manong. Uray awanan dagiti dadakkel ta. Dinakpulos binaybayan. Talaga at tinungpal mo ti karim kadakwada. Uray kasukat day ta ti saan mo apan nakatunoy iti arapaap mo. Ana, ading. Iso nga ita, siyak mo ti agsubad kan ka manong. Kastamot ten kada apong lakay kan apong bakit. Kayat ko agumin awan to ti biyag tayo apada-pada. Makitam ka di tila nga dagiti agkabsat nga agsarsarita di tabal ko nahay. Itay pa'y nga rudapal paliiwag ida. Nakasirseryoso ti panagsarsarita da. Pasaray agin narakop da pa'y nga agkabsat. Amamakart. Maragragsa ka na akiti kasta makit-kita ka dagiti agkabsat. Kasla na po na saan namin pinsan ti saam ken rigat anapasaranda, idi pimusay dagiti dadakkel da. Wen nga rod, ita, aglaplapo saanan mo't abendisyon ti sumangsangbay kadakwada. Agasam, nagsaya at ti posisyon ni Ana iti kumpanya pagtrabahuan na. Kabailan na pa yun apagadalon ni Manong na. Saan laday ta? Kabailan na pa'y nga ipaiti amin akasapulan tayo dito balay ko nama. Mababainak pa'y kit din no daduma. Data pa'y mainayo na pampanunutan da nga igasgastusan. Ay nalakay, di mo sasawan dagita iti sangwanan dagiti apom, no di mo kay at agumura daken ka. Ngarod noon na ti ibagada, wunlatan ti sungbat kao. Nga oray agkad-kad no kwateriknak, isupa paggastosan da. Agungot dan to mo ngamin no agkad-kad ta. Iso ati maipaitalangan at tulong kadakwada. Kanti pa nang ikararagta, sapay kuma. Takanayon at arabayon ida ti Diyos. Iti anyaman aganwat da iti biyag.